Pamiarsa, nyanggra pamargi karya agung Wraspati Kalpa Pura Agung Wira Dharma Samudra, Cilandak, Jakarta Selatan, umat Hindu Pura Cilandak ngamargiang upacara mapapada, wewalungan, saha upacara pacaruan. Tetujonnyane mangda karya Wraspati Kalpa mupuk pedagingan sane kamargiang nemonin rahina Tumpek Wariga sida mamargi antar. Pinaka edan karya agung Wraspati Kalpa Pura Agung Wira Dharma Samudra Cilandak, Jakarta Selatan, umat Hindu Pura Cilandak ngamargiang upacara mapapada wewalungan miwah upacara pacaruan antuk mresihang ring buana alit saha buana agung. Tios kawentenan sarana banten, taler kajangkepin antuk ngangge wewalungan. Ring pamargi upacara sane ngangge wewalungan sakadi inucap, tetujonnyane mangda walungan inucap bersih tur sida embas malih ring marcapada dados manusa sane madue manah sane luhur. Upacara mapapada Pura Cilandak kaenter olih Ratu Pranda Panji Sogata saking Griya Lenteng Agung. Selanturnyane, ring rahina benjangnyane, umat Hindu Pura Pangempon Pura Cilandak ngamargiang pacaruan, mresihang buana alit miwah buana agung. Ring kawentenan banten caru mabuat anggi nyomia buana agung alam semesta, taler carubis kakantenang mapaiketan sareng upacara pamlaspas miwah ngenteg linggih antuk panta madya inggih punika 10 kantos 20 warsa apisan. Sakadi kauningin, edan pamargi kalaksanayang ring sajeroning nyanggra pamargi karya agung Wraspati Kalpa, Pura Agung Wira Dharma Samudra Cilandak nemonin rahina Caniscara Tumpek Wariga, tanggal 10 Desember warsa 2022. Saking Jakarta, Sumadiasa nguningayang.